Ministériu Interiór apela seguransa iha fronteira atu kontinua halo vijilánsia hodi prevene sasán ilísitu sira tama territóriu nasionál. Loron hirak liubá ema deskoñesidu hatama sasán ilegál hanesan sigarru ho kuantidade boot no mós lori kilat manu tama territóriu nasionál liuhusi fronteira rai-maran, maibé konsege prende fali husi parte seguransa sira. Nune'e Ministériu Interiór husu nafatin ba PNTL liuhusi Unidade Polísia Fronteira no Unidade Polísia Marítima atu halo vijilánsia másimu iha fronteira rai-maran no tasi Timor nian hodi prevene ema deskoñesidu sira lori sasán kontrabandu tama rai-laran. Ba oin ne'e ita mantein, ita mantein ho ita-nia be prevensaun ida agora ne'e, ne'e efetivu ona. Modelu oinsá? Modelu efetivu, ha'u labele ko'alia se be modelu, hanesan tanba ha'u ko'alia agora, sira hatene tiha ona ita-nia modelu, sira tama tuir fali fatin seluk ona, ne'e ka? Tanba ne'e mak ha'u husu ba imi, buat sira hanesan ne'e, kestaun sira hanesan ne'e, ami tenke nonook. Ami la ko'alia barak. Se ita hakarak halo prevensaun efetivu maka ida-ne'e, ita lalika fó sai saida mak ita atu halo, mak ita-nia vijilante hela. Kualkér asaun sira halo ita foti. Mas ami prende, prende hela kilat. Ami prende be saida. Prende. Sasán balu sigarru sira tama husi tasi, tama husi Ataúro, tama husi fatin seluk. Ita prende hela nafatin ikan ilegál tama ita prende. Ita prende, mas ita lalika fó sai ita atu halo nusá. Ne'e para ita mantein vijilante para haree sira. Ida-ne'e mak importante liu. Kona-ba kazu hatama sasán ilegál hanesan sigarru karton 389 iha área Tilomar, munisípiu Covalima, daudaun ne'e asegura hela evidénsia hodi entrega ba Ministériu Públiku, no mós hein despaxu husi Ministériu Públiku atu asegura sidadaun sira ne'ebé envolve atividade ilegál ne'e. Enkuantu kazu hatama kilat manu ho tipu PCP ne'ebé envolve husi sidadaun estranjeiru na'in-rua, asegura ona no hein atu prosesa tuir lei ne'ebé iha. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.